Осы қарапайым халық емін көпсі айта бермейді және біле бермейді. Егер жөтел кетпей жатса, сізге мынандай жаңғақ керек болады. Сізге керегі жаңғақ, бірақ жаңғақтың мынандай ішіндегі жемісі емес, мынандай сырты емес, ішінде пердешелер болады, осындай. Мынандай. Осылар керек болады. Бұны дәрге қабылдайды негізіне, килограммы миллион теңгеден астам тұрады. Дәл осындай пердешелерін, мысалы, алдыңыз. Stakanga saldınız, stakan bir stakan 200 ml koydunuz, osunu kaynatıp alu kerek. Bunu kaynatkandan kiyin, jaña qaytadan süzüp alas, süzüp alıp ichesiz. Bunu kichkintay balalarga da beruge boladı. Ülken as kasıp pen iki kasıp azanda jaña keşke bolmasa özüñiz de içseñiz boladı. Bu xalq yeminin paydası sizin jötelip jürgen kezinizde öte jaqsı kömektesedi jaña de qaqırtı tüsüruge өте пайдалы. Осындай халық емдерін мен парақшамда күніне 2 видеодан жариялап отырамын. Егер сізге пайдалы болған болса, видеоны таныстарыңызға тарқатыңыз және каналға тіркеліп алыңыз. Барлықтарыңызға ем болсын.